Ji kawa nga tsun tsun rai na, grai du la wa zawn. Dai lang ni, langai gaw, hpunhpun nga Hkyu Mali gaw mungga htawn ang ai. Zuphpawng dai gaw, jahpawt 8000 kaw na hpang mat wa, shana de 4000 du hkra. Ngai mungga htawn ang ai shaloi, mandat kaw masha 16 sha du mat. Rai timung, 25 ning Jubili re ai majaw, ngai mung n shayawm ai, nayi 3 ni hpaw kau. Grai n-gun hti ai, grai galu galang rai sai. Rai timung, masum ning hta she kalang re ai, bai na, ginwang hkalum mung re ai majaw gaw, naw sharang ga ngu na, ga saw ai le, shat chyawm ai gaw madu di daw na ma ai. Kalang mi ngai nta ningshawn mungga ang ai. Na tara nnan hkaw wa shaloi shingdu de sa hkaw, shat shadu nungbaw wa, nung rai nga, sara n hkut madawm ai, loi mi galu hku hkaw, aga, dai jang gaw ngai hku de rau n ra makyep nna, hkaw n-gun ai jin sai tawn da nu. Anhte hpung up sara ni grai yak ai wa she rai nga ai. Ya, anhte myu de gaw tara hkaw shaloi, shawa hpe yu ra ai. Shanhte n kam madat jang, tingai na nayi madun wa. Ya dai ni gaw nayi madun ai rai n lawm ai. Nayi madun tim naw matut hkaw jang, hkam da na, ha? Dai gaw sara e tawn da nu hkung ga rai nga ai. Kalang mi ngai Manje kaw KBC shata hti laika hkan gang. Shaloi htawng nba pa na, anhte kaji kawa sara dingla hkum htau nau, tara sa hkaw. Hpung up sara lai gaw, anhte KBC gaw nayi ati aja yu ai wa rai nga, manit kade, manit kade, manit kade. Ai sara dunghkawng nau hpe, naw hkaw an ai yang shingdu hku sa gang ai sara, na aten ma sai. Shaloi sara dunghkawng nau kayin yu ai, ma lai, zim rai nga, ai hka lam sha yu wa ai nga, e ya, gumsan mung ai ya, hkumgang hku ga rai nga ai. Rai timung, lu galang gaw n tsun sai la. Ya, anhte Myen mung gaw hpang jahtum nga kau da ai, hkalup hpung ginjaw amu madu kaba tai lai wa sai, Reverend Doctor Hamanji hte hpe shi nang de du ai. Ana, anhte Jinghpaw sara ni hpe laika langai sha re ai, dai hpe rai na, shagun jaw ai. Dai wa hpa rawng ai i nga jang, anhte American hkalup sara ni, nanhte gaw sa nna, sasana galaw ai shaning tsa hku rai sai. Ya dai ni gaw, nanhte nan America de sa nna kabu gara shiga sa hkaw na aten du sai. Anhte Jinghpaw sara ni mau she mau, mau she mau. Gai, America de wa anhte Jinghpaw ni wa sasana galaw na aten du sai nga. Gai, ngai gaw pang lai pyi n mu yu ai rai nga, laika de nga grai mau ai, hka, myihtoi laika re hka. Ya dai ni KBC USA byin sai. Dai sara kaba Doctor Hamanji hte hpe ya myihtoi ga, dai ni dik sai, ya ginwang lu sai, KBC ginjaw kaw na nungbaw wa bau hte, nanhte hpe shingben shapraw dat ai ga rai nga. E re ai majaw, dai ni ngai gaw nanhte ndai Amerika mungdan de du nga ai nu wa hpung masha ni hpe, shatsam ga i, mungga kadun mi jaw mi ai hku re ai. Ngai dang hpawt grai kabu ai, nanhte rai n rawt yang ngai hpe 6000 kaw sa tau la ai. Mana maka katsi ai gaw, ngai hpe hkalup jaw shangun ai. Dai majaw ngai gaw bran mat na dai ni tup nga na de n nga ma sai. Dai hpa rai kabu ta nga yang hte, mani gaw hkalup hkam na mali re. Dai hpawt sanit tai wa. Anhte masum gaw hpa rai nme, dai hpawt gaw mana yup mang mu ai, hkalup dan hkam la u ngu na mu ai, dai sanit rai mat ai. Shaloi gaw ngai grai kabu sai, anhte KBC gaw lucky seven rai nga. Shawng nnan buma gaw hkalup hkam la ai, anhte ji woi ni, ji wa ni, marai sanit. Dai shani hkalup hkam la ai sanit. Sara kaba Guise, 1934 ning hta Manmaw kaw Chyum jawng hpaw hpang ai jawng nga sanit. English Chyum jawng de shawng sa ai jawng nga sanit. Nawng nang gaw English hku DDH hpaw ai, leng mat la na matsat re. Rai timung, bat mi naw ra yang, langai mi tsa dan wa ai dun sha mat wa ai, rai sanit. Moi ni Michigan kaw ndai KBC USA hpang wa, hkalup hkam ai marai mali rai na re nga, ai, lucky seven n re, sara Samson re, nang sa jaw kau. Hkam na wa yang she, sara sanit re nga, maw. Ya dai marai masum gaw, kanang na pru wa ngu she, myit rawt na kanan nang. Dai hpawt bai, yung mani mali, dai hpawt sanit tai wa. Dai majaw, nu wa ni gaw, KBC kaw lawm jang, lucky seven. Dai majaw, KBC hkringhtawng lu dagraw la. Ya mana hpaji daw kawng si, ngai hpe woi awn shaw na, woi ji, woi ji wa ne galaw ai raw, dai ni nanhte mu sai. Hkringhtawng, hkringhtawng. Ndai hkringhtawng hte galu kaba wa ga ngu ai. Chyum ga lahkawng hti na, Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 28, moi ningji ningwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw hpe hkum sit kau ai. 23, 22, nang hpe shaprat ai ngu a ga madat u, asak kaba sai nnu hpe n sawn n sang hkum di e. Grau nna America kaw nga pra sa wa nna, nu a hpung sha ni hpe ndai ngai chyum ga lahkawng hte n-gun jaw da mi. Ningji ningwa ni jung da ai lamu ga jarit shadaw, galoi n mai si, galoi n mai si. Lamu ga jarit sit ai gaw majan byin wa gaw, jung da sai. Anhte KBC magam hkringhtawng shadaw lu ai, dai ni anhte wan dat hta n mai sit kau ai, n mai sit kau ai. Nang hpe shaprat ai nungwa, nang hpe shaprat ai nungnu, n sawn n sang di lu na n rai. Kadu kadai wa kanu rai ta? American hkalup hpung ginjaw, 1838 ning kaw na, Sara Kaba Eugene New hkying hkying anhte hpe sa mu ai. Matsat shabat re ai. Rai timung, yu jang, kabu hpun palawng kaw daw ai chyen gyep din din, shaji hte tsi hkrai hkrai, sa bya mu, n mu yu. English prat e, English ne sa bya, ningnan dut hpang wa, anhte Gauri hkrung na lu ni gat sa, muk shadu na mari wa. Makawn kadawng gaw she, e ning, dai hpawt mari de muk sha yu gaw le, sha, sha. Mu dai hpawt na muk gaw hkum bawp grai pru wa lu ai. E, English ni du ai du hkra anhte a madang gaw sa bya hpe ni muk shatai ai. Rai timung, Sara Kaba Eugene New hkying hkying dai hpang, Sara Kaba Bronson, Sara Kaba Mason, Sara Kaba Josiah Cushing ni, anhte hpe mu jang, American hkalup hpung ginjaw, American Baptist Foreign Mission Society, nang de hpyi hkrai hpyi, Sara Kaba Lyon hte ma ma du ai, dai hpang Sara Kaba Robert hte ma ma du ai, dai hpang Sara Kaba Hanson hte ma ma, dai hpang, Sara kaba Ingram hte ma ma, dai hpang sara kaba Shawut hte ma ma. Ndai ni gaw shawng num shawng, Karai Kasang a mungdan shadaw hpe jun da. Dai ni anhte ban prat de shadaw dai n mai si. Sit ai wa dagam dala hkrum na. Htum mat na. Dai hpungtung hpe shangang shagang ai wa, shaman chyeju lu na. Dai anhte dum na. Nang hpe shaprat ai nu wa, nang hpe shaprat ai nu, hkum shayawn nu ga rai nga. Dai ni KBC hpe shatan ma ai lam, shatan ma gade shabrai htup jaw hkum n chye. KBC shatan. Korea sara langai daw KBC shatan. Gala gapya langai daw KBC shatan. Tahpa hka wa kap ai. KBC hpe shatan. Catholic hpe hpa n tsun, Anglican hpe hpa n tsun. Dai majaw, Satan wa gaw KBC hpe n ju wa hka ai de sharin la. Ya, moi ning 2014 hta ngai lawm ai le sara, Samson, sara kaba Samson, sara nang lawm mu law nga, chyeju dum ai le America mung n du yu wa. Si yung ye yu ai le, Georgia dung she, KBC hpe n ra ai ni rai ma ai. Ya KBC kaw sa wa sara, an i an ngaw re ni du ma, du na ra ai. Anhte wa an i an ngaw ra. Kaya na zawn she nga lu. Dai ni hpa n chye tsun ai hta, nunggup ap re hte alu nga wa na ra. Ai masin pawt. Michigan kaw hpawng ai, hpawng hpawng ai, nhpung ni le mashaw madun ai. Ya, an i an ngaw re sara ni nanhte kaw sa, alu n hta ai gaw, nhpung ni le mat atwa bya nang gun tawn ai. Korea Airline jawn ai, hpa shi lu. Alu n hpyi ai nanhte. Htaw sara Samson gaw KBC gunjaw gaw alu nau raw na n chye htin baw sin ai. Ra, ra. Ya sa sara ni yawng anhte ku zing de ku, ku htaming ku tsa ji daw wa chyawm. Anhte hpe shada ku ku sa sin ai. Kai. Dai kanu kawa rai nga, nanhte hpe shaprat ai kanu kawa rai nga. Hpa naw ai, hpa rai ai, chyu kawa ap ai rai. Ya, nanhte ndai hte du sai ya, ginwang du sai. Ndai gaw, li kaba gun la ai, li kaba gun la ai. Anhte ya, buga hpung hkun rai wa na, mani hku hpyi sai, hkun. Sara kaba hte ning hpe ga, myihtoi ga, dip wa sai. De, nanhte ram na America du ai n re. Hkum shabawng nanhte hpa n rai dum. Nungnu nungwa ni htaw myen mung de na kahtawng ni wa yu yu mu. Wa hkyi hkrai hkrai dai ni, wa hkyi hkrai hkrai. Dai ni wa mashe anhte KBC sara ni du jang, matsat ai zan zan, n kaw n law. Ya, ani, wadin anhte hkan kawan na re, ya, hpung up aya dang ya sai ni, hpungtau ni yawng, kanu kawa du na re, gara hku shat hkap shadu jaw na hku ngai yu yu na. Nanhte n lu shadu jaw n tsang na, dollar gun ai. Mari sha na rai nga, buffet hkum sha na i, Korea hkum sha na i, America. KBC gaw nanhte kanu kawa re, nanhte hpe chyu jaw ai kanu. Dai majaw gaw, n kaw n law hkum rai. KBC nga na ai hte kabu ra, yu jawp jawp de pyi gaw KBC. Ndai daram myit su ai kanu kawa ai. Gade kabu ra. Ya mi sara Samson, hpungtau ni hte hpung up nungnan ni hpe shatsam. Anhte Protestant ni hta wuhpung lahkawng nga ai. Langai gaw evangelical wings, langai gaw ecumenical wings. Ya, evangelical wings ni gaw individual conversion ngu ai. Marai langai hkrai Yesu hpe hkap la nna, hkalup hkam la ngu jang, rai sai. Dai tsi rung hpaw bai si na ai hta re ga, dahpaw chat jaw, ting hpaw de bai kaw si. Anhte a ji wa ni gaw, social transformation ngu ai, hkum dung num hku sa wa, dai dum ga, n mai malap. Ya anhte KBC hpe gasat ai ni gaw, dai evangelical wings ni rai. Dai, aba mi nga ni, ja ja nga ni. Dai gaw, nanhte hpe mau ai, dai Sunday school pyi n awng ai myihtoi ja ja nga ni. Nanhte daram hpyan ai n nga, sai sai nga. Ngai gaw kaya ai le, KBC asak 141 ning rai sai. Dai majaw, myihtoi htoi ai wa, Sunday school n awng, hkan nang ai nem Sunday school n awng ai. Dai dum ga yaw, hpa ngu na, ndai madang hku sa ai. Tsawm sha ni. Ya anhte hpe manau nau ai hpe mara shagun, sahtawng htu ai hpe mara shagun, ga labau n chye. Teng ai, moi manau nau ai, ngu ai, ji nat ni hpe hkrit ai. Dai majaw, hpunjawng dumsa hte wa jahkrung lup ai, matsu lup ai, anat ni hte, anat ni hpe jaw jau ai. Ka manawn dai gaw anhte na she. Rai timung, sara kaba Hanson gaw, shi wa mahka num hte num ra ga ni hta, langai, nanhte Jinghpaw masha ni, Yesu hpe hkap la nna, nat kabai kau ai shani, nanhte hta hkrai tsawm htap ai htunghking ningli ni hpe hkum kabai shalawm kau. Dai nga. Dai majaw, sara kaba Awng La amu madu re ai hta, 1977 gaw, anhte KBC gaw 100 ning wa hpring ai. Dai majaw, nawng nang gaw anhte ji wa ni gaw atsawm sha myit yu nna, sara kaba Hanson hten da, anhte a htunghking ningli ni hpe n mai kabai kau ai, n mai shamyit kau ai. Ya kayin e gaw, nat kabai kau na hpung shang ai hte htunghking ma kabai kau ai. Dai majaw ya shanhte gaw htunghking mat wa sai. Bai ya yawng myen mying shamying ai. Nkau mi gaw myen mying n kam shamying jang he, George Washington. George Washington hte kayin hpa seng ai. Ya anhte gaw lagwi ni, lagup ni, dashi, lahtaw, maran, lahpai. Anhte ma hpring hkawm, anhte ri da, anhte htunghking. Dai hpe, sara kaba Hanson, nat kabai kau ai hte, nanhte htunghking ni n mai kabai. Dai majaw, sara kaba Awng La gaw, 100 ning jaw poi gaw, atsawm sha myit yu nna, manau hpe shachyoi shapra, da gaw htawng ga, ga ji yu ai hpe shachyoi shapra sai. Atsawm sha akyu hpyi sai. Dai ni kaw na, anhte a Wunpawng a ka manawn ndai ni, nang nat wa hte hpa n seng sai. Shachyoi shapra nga. Dai majaw, jaw poi na manau gaw, hpunghpraw hpunglaw sara kaba ni law law, akyu hpyi majai na, manau nau hpang wa, teng ai, moi gaw manau nau shut jang si htum wa. Aya, dai ni anhte manau nau yang si htum wa nga ai. Na de ngai de gaw n-gun sa jaw na gaw, nau kahtet n dang hkam nna, ngai wa ma ai. Rai timung, nau ai ni hpe grai chyeju dum ai. Gade kahtet yang kahtet, htunghking gaw n mai htet. Yaw dik dik ai. Ya, nang gaw sara Mangkyi, ga ji woi byu ai. Christianize, chyoi pra ai ga hte ga ji woi byu ai. Ngai chyeju dum ai. Mana nang gaw ka ai. Ngai gaw nambat mali hpe amat jaw ai. Ide ngai amat jaw ai nambat bai lu ai. Gade tsawm ai. Gade tsawm ai. Ya dai ni ri da maka. Jaw poi kaw na akyu hpyi ai hte ri da maka hpe sharawt ga. Myen mung ting Kachin wan sek, Aung San Suu Kyi gaw raw ling raw mat sai. Kachin wan sek. Aga ga tsawm ai law, tsawm ai law, ya dai ni. Hka hku hkying, Kawng Gaw hkying, Lachik hkying, Zaiwa hkying, Manmaw hkying, gaw kayau kau dan. Tsawm law, tsawm law, tsawm law. Ngai byin nung la gaw majau mat. Hkra sai. Ya mi nang gaw KBC music ni. Dai majoi ngoi ai n re. Ya, mahkawn mangwi hpe shachyoi shapra. Western chyun hte mahkawn nga hkying hpe ya gaw Wunpawng chyun hte mahkawn mat wa sai. Jinghku ma jinggaw Yesu sha rai e dai rai. Galai gaw na, ga hkaw gaw n galai ai, mahku galai. Wunpawng chyun. Ya dai David la nga bai, oh, Kachin ni hku ba le htawng de le. Gala gap ya hpa n chye chye le. Anhte hpe wa shahtawng htu ai hpe ahpyak taw nga. Shahtawng htu ai ngu gaw, anhte hku ni poi ni gaw ma shangai hkyen ai hte gaw, shan nga jahkraw shanang hte hkyen taw nga. Ndai gaw nat htung n re gaw, shangai wa hte hpa baw rai ta, la kasha bawng taw, kalang ta htu ai shanang hte, nat hte jahka la, hpa nat htung n re. Ma ndai nat hte nsen na matu sawng dang hpyi mu ai, shanang hte jahkrit ai. Nat ni gaw shanang hkrit ai. Dai shanang hkrit ai nat hpe anhte gade ning naw kau ai napawt. Dai majaw ya, jahtawng htu ai hpe jahkoi ai, manau nau ai jahkoi. Hkum sa kam, hkum sa kam, anhte htung hkying ai. Rai timung, madang gaw sa tsaw ai. Hkra pa wang la, dai de OMFC, ning mi sa lung hte. Gade gade htung hkying madun ra dat, myu ra sha ma kaba tsun ai i, htung hkying hkungga lam sa ai. A jang gaw, na mi langai ngai, sara pa wang la, shi hkrai. Langai she, shi gaw hpa baw madun yu na i, ga ji pyu nga yang manam ngu nawng, htawng ga ga nga yang hti ngu nawng rai jang ai, shata hku na manam hkui da sa ai. Shi a sara kaba wa hpe, ngai gaw ngai hkrai re ai majaw, ngai na anhte htung hkying hpe, manau, kese hkui ai, madun na, mai a, rawng sa, tum sa, manau ai yu, ngut jang e professor wa, Mister Aung La, your national dancing is just walking. Nang na gaw nang hkawm ai hte rai nga ai. Dai gaw anhte madang sa tsaw ra ai hte, manau nau ai mung madang sa tsaw ra, htawng ga ga ai mung madang sa tsaw ra, ga ji mayu ai mung madang sa tsaw ra, madung sumpi pyi e, pyi man pyi htawt, larung sumhkam. Anhte dai ni international byin hkra galaw ra, social transformation. Anhte hkalup hkam la hte American tai mat ai n re taw, ya ngai bunghkaw hkaw shakut ai masum lang sa sai, nep tai lu tai ai. Ngai nep tai tai timung, ngai American n re gaw, Pastor Jeff sha ngai hpe ahkum na shakram ai, kaga sha hkraw jang ngai hpe gwi hpyen sawn. We are Kachin American, hpa gwi taw hta. Kachin gaw Kachin re, anhte hkalup hkam ai majaw, American tai mat ai n re. Dai majaw, Kachin Baptist Convention. Anhte htung hkying hpe n mai kabai, sara Hanson hte da, grai tsawm ai ga yawng, gaw Jinghpaw htung grai tsawm. Shi Minnesota kaw, shi Myen mung na wa na, tsin lung wa law. Madu tsai hpa baw sha mayu n ta? Shi sha mayu sha na, si wa nung ga mung ga ra na. Sara Hanson, Jinghpaw shat kada la wa ri, ma ma san shut kau sai, kanang na sha kada. Sara Hanson gaw Jinghpaw shat kada hkrak dik da, ngut ai hte makai gaw, ji nu shang na ten n nga. Bai shi si wa nhka tsun ai ga langai gaw, htawm hpang de lang nga ngai masha bai sa paw rai yang gaw, Jinghpaw Kachin she sat ai na, ga, Sara Hanson gaw Jinghpaw tai mayu, anhte gaw American tai mayu, a ga, n kaya ai. Social transformation ngu hkalup hkam ai majaw America tai mat ai. Anhte Hkristan ai Yesu hpe lu la, mungga lu la. Ye Jinghpaw she re gaw, Kachin she re gaw. Bai. Ya. Nanhte maigan de du nga sai ni hpe, n jaw mayu ai. Ya ndai mi na kaw na ma ni, Jinghpaw hpung laika chye ai, Jinghpaw hpung mahkawn ai, gade ni hkam lu na hku n chye ai, rai timung, anhte shakut ra ai. Kachin speaking, English speaking Kachin tai na. Kachin gaw n mai mat ai. Ya overseas Jew ni hpe yu, Russia de du mat ai. Ya AD 70 ning hta, Roma hpyen jaubu Titus wa Yerusalem hpe masat nga, yawng nat marawk kau ai. Yerusalem nawku htingnu hpe wan nat kau ai, agrawp kabai kau ai. Shaloi gaw, Judaism, Juda, Hkristan Juda, Juda ni mungkan jam hkra hkrawng bra mat wa. Hkra ngu hkra ngu ai re, dai majaw mungkan shara shagu, Europa ting, Asia Minor yup hprawng du ai. Dai hprawng ai ni gaw grai e n pyaw ai. Dai Karai Kasang a masing nga ai gaw, kasa Pawlu, Barnaba, Sila ni, kabu gara shiga hkaw jang, dai kahtawng ni gaw kadai nga n ta? Roma hpyen jaubu Titus wa ai shachyut shabra kau ai Yuda ni, majaw, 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 majaw. Dai Yuda, tara dingsa hkan ai ni, Hkristan tai sai ni majaw nga gaw, kasa ni dum nna, dai gaw tsip tsip nna, tara maigan ni hpe kabu gara shiga hkaw. Makedoni mung ting hpe kasa Pawlu dagup nga gaw, ahkye hkan gaw, Yerusalem kaw na Roma ni shachyut shabra nna, hprawng hpyen hprawng hprawng ai. Yu, nanhte Hpilipi laika ni hti yu mu, Galati laika ni hti yu mu. Dai hprawng bra ai Yuda community kaw na she kabu gara shiga chyam bra. Ya, dai ni mahkawn ai mungkan sasana hkrai mahkawn. Mungkan sasana hkrai mahkawn ai. Sara Hkalam Samsun matsat ning tsun ai ga mung dai hta e, mungkan sasana. Ya, nanhte, ya, Europa de, America de, Malaysia, Singapore, Thai, Japan, New Zealand, Aussie, yawng nga sai. Karai Kasang a masing nga yawng. Nanhte America de du ai mung, gara hku mi du du, Karai Kasang a masing nga. Nanhte kaw nna mungkan sasana sa wa na matu, ndai mungkan sasana sa wa shaloi, ji wa ni Junda makam hpun dung n sit ai. Kanu kawa nanhte hpe shangai ai KBC hpe n shut na, n shayawng na. Anhte nga ai shara shagu hta, Karai Kasang hpa baw galaw n chye. Ya ndai overseas Jews ni gaw, mungkan shagu du mat sai, ya anhte nawku jawng n mai galaw, dai ni du hkra. Nawku jawng galaw jang, gala ni kabaw kau ya, hpa baw galaw ta? Htunghkaw 7, 8, htunghkaw 10 rai jang, majaw langai, majaw langai, majaw langai, dai gaw, tara sara langai ngai taw. Yu, ya dai ni, yu yu mu. Ya ndai American mungdan na gumsan magam lahkawng hpe kadai jum da ta? Israela ni re yaw. Ya, dai Trump, Yerusalem gaw Yuda ni a re nga chyaw nya gaw, majoi chyaw nya n re gaw. Yuda ni kachyi sha re rai timung, mungkan hpe jum tawn ai. Ya anhte mung, kachyi sha re, kachyi sha re, rai timung, anhte manu dan ai. Ya kade dip da timung, rawt dik dik, dang gaw, dang gaw, Pastor Jack wa, ya hte ngai gun sa wa ya rai nga. Htu, Myen mung na punwi hpyi hte dai kawboi gyep gyin. Nsang Awng La boxing ni htwi dan nga ai. Ya, Myanmar akaza kaba hku rawn se ya ai nga, dai alu re yaw. Alu pyi gaw, Mahkandi alu ndai, Germany alu ni. Yaw, Nsang Awng La ya, mungkan hku hkawng sai. Esther Htu San, Pulitzer su. Myen la 4500 hpe Indonesia kaw rawng tawn na ya masha, dai Chyum hpaw nung jan sharawt. Shan hpraw ni gaw Pulitzer su jaw, Myen ni gaw nidi di n kahti ya. Bawm lung, Uropa gaw, women soccer, bawlung, kai. Ya, ndai gaw ngai moi ning du ai shaloi shi mali, u maha du yang, dai anhte jinghku rai nga, ma, mahkrai ntsa jahta agu, ngai hpe hpaji jaw la rin hpa rai. Ya ngai hpe American mungdan na mungkan tsaw dik ai West Point hpyen dung kaw na jawng sa law free karum na shaga nga. Ndai mungdan ni tsaw dik ai tsi dap su kaw na shaga lai ga nhkawng taw, nang shawk ai ru n re. Elementary kaw na htawk, dan 12 kaw hkra, masha ni gaw yu da hte yu taw ai. Top 10 kaw shang jang, American asuya gaw kasha shatai la gaw. Anhte sai, chyoi pra ai sai rawng ai yaw. Abraham a sai hte Israela gaw n re, Yesu a sai hte anhte Israela amyu ningnan re. Chyum hpaw lu dai ai, arawng la ga lu, arawng la ga lu, a kaya la ga lu nga. Ya dai ni Israel ni kaji sha re ai. Mungkan a masha jahpan kaba lu u ye, 0.1 sha, mungkan ting n law ai law. Ya tang gaw, Hkang ni sen mi jan sai la, Kayin ni sen mi jan ai. Ya hte sara du re jahpan yung gaw, anhte gaw 2000 pyi n hpring nga. Wora ni pa sharawt re yaw. Nyam na gaw anhte she re. Anhte she re. Ya tang gaw, Pastor James tsun ai, "Nomu Chin." Ngai shi hpe, "Nang anhte Jinghpaw ni a kawa tai ya grai kabu ai, Nomu Chin. Ya ndai wa, anhte Kachin ni hpe chye mat sai. Tsawra law, tsawra law. Ngai hpe mung hkrum jang a hkrum. Ja hpawt gaw nye sara jan hpe mung a hkrum shalawm gaw ya." Anhte hpe tsawra. Shi chye sai, ndai Kachin ndai reng ai hpe chye sai. Yu dai majaw ndai shi a wang wa de kai. Anhte hpe mahkra occupy. Rai timung, namdung gaw dai hpawt sa kashin ai nga ai. Ang ang ji mu, ang ang ji. Dai gaw amyu kaba ai nga. 0.1 sha re ai. Mungkan ting Roma hkawsem e shachyut shabra kau ai. Ndai Israela masha billion na, 11.6 mungkan billion na. Lu su dik, lu su dik. Taw Karai Kasang e hte jaw n yang, kadai jaw ai. Anhte Myen mung gaw 48 ning January 4 ya hta shanglawt la ai. Israel ni gaw 1648 May shata 5 ya, shata mi pyi shai. Rai timung, anhte Myen mung gaw mungdan 195 gaw, amoi sung 190. Myen mung a npu de n nga sai, n nga sai. Israel gaw shanglawt la maren sha re. Shata mi pyi n shai ai, January 4 hte May. Rai timung, aten du jang, aten du jang, nambat lahkawng mun jang shabyin dat ai. Hitler wa Jew Israela sen 60 sat kau ai. Karai Kasang amu galaw jang e, n loi e lu ya, nanhte hpe mi sat kau na pyi. Sen 60 sat kau ai. Mungkan ting matsan dum jang, mi hprawng kau da. Yawshu e gasat awng dang da, Dawi hkawhkam ni up ai mungdan bai lu ai. Nambat langai ga mada, David Ben Gurion, Wunji Chok, Mrs. Golda Meir. Ya dai ni du hkra, kachyi sha re ai amyu hpe Arab ni wan 2000 jawm ai, galoi n dang. Rebecca hpe kahpu kayung ni shaman ai, nam shangai ai kashu kasha ni, hpye ni a mare chyinghka hpe up lu. Ya, bau jaw ai, majoi jaw n rai lu. Hpye ni a mare chyinghka up na hkring htawng jaw ai hte ran nga. Kaji n grai ngoi n rai, dam hpa nungbaw wa dum dat ai. Gara mat ma ai. Dai majaw dai ni anhte maigan du ai ni n law n la le, myit hkum kaji. Karai Kasang a masing nga. Rai timung, KBC hpe gaw hpung hkungdit, KBC hku na galu kaba wa. Ya, Yawsep gaw kahpu ni n chyu nna, mayam hpaga ni hpe dut sha kau ai. Grai hkrap gaw hkrap ai re, rai timung, dai gaw Karai Kasang a masing nga. Egutu mung e, ningtau hkawhkam kaba ndai wa, dai gaw Karai Kasang a hkyen lajang ai ga, dai ngut jang, Hkanan mung de woi wa. Rai timung, madat yang grai pyaw timung, Yawsep n pyaw, n pyaw. Ya, ramma ni, nang kaw du ai ramma ni, tinang hpung hpe shachyoi shapra, Yawsep zawn zawn shachyoi shapra, hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang a masing mana maka kaba ai ndai hpe, chye na ra. Yawsep hpe da, shi a madu wunji Potiphar jan saw ai, alang lang saw ai law, alang lang saw ai. Mayam num mayam na ni hpe dai VCCP hka de, rai sa hkrut kau shangun. Yawsep, nang hte anhte sha nga ai wa ri? Na a madu mung galoi wa na re n chye, ngai hte rau yu ga. Yawsep hkraw ai, n hkraw. Ji Abraham a makam, ji Isak a makam, wa Yaku a makam, Karai Kasang hpe gara hku shu ai. Dai ni na ramma ni gaw, garai n saw kau na hkri ga. Dai ni mi bai shakut ai. Yawsep e, da nang na i da? Chyum laika kaw rawng ai, nang la n rai ni da? မင်းယောက်ျားမဟုတ်ဘူး။ Shana Yawsep tsun ai, ndai nye madu a nta na ja sakep, ginhkraw sakep, zaw si mahkra nye nsha gaw rawng ai. Rai timung, nang hpe hpaw na zaw si n lawm ai. Dai ni na ramma ni gaw, gala shaga na zaw si atu galaw na ra. Dai wunji chuk a wunji jan gaw shi la ma shang yang, Karai Kasang a masing gaw nungpawt kaw na bai hpang, 7000 gade na gaw. Dai majaw ndai de du nga sai, dinghku la ni sadi ga, sadi ga, masha ni hpa galaw yang galaw, hpa galaw yang galaw, anhte hte n seng, anhte gaw chyoi pra ai amyu, hkawhkam ai amyu, hkinjawng ai amyu, chyeju hkam la ai amyu, Karai Kasang e lahku la ging ai amyu, Chyum laika. Dai majaw, KBC USA ginwang hpaw la sai. Nanhte dai gaw hpung sha rai sai, sara aya dam la, hkungdau aya dam la, chyoi pra ai amyu tai na, Karai Kasang a mauhpa amu, mungkan chyam hkra shabyin ai re ai. Dai majaw, nang gaw du nga sai n wa ni? Grai sadi sahka ga, grai sadi sahka ga. Nanhte America kaw gaw n mai galaw hpa n nga gaw, chyinghka la tawn, manang pru wa shang wa mu, kata kaw masha mu hpa galaw na hpe. Sadi, hkrum prang hkru kajawng hkru, chyoi pra amyu hpe dum ga, Karai Kasang a amyu hpe dum ga, mungkan ting hpe hkye la na amyu hpe dum ga, dai dum jang, dai madang du jang, ni tsun ai, billion na ndai mungdan e, 11.6 percentage. American na sutgan mahkra Jew ni chyu taw, anhte mung n lu ngu na n tsun, rai timung, tsawra ai myit hte tengman ai hka tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga. Anhte gaw evangelical mung re ai, ecumenical mung re ai, bai, ningbaw wa shatsam sai. Chyum laika hku naw sa ga. Yaw. Chyum laika hku naw sa ga. Sara Sagoi Chyum a amu madu galaw prat hta, dawdan gaw dawdan da. Anhte KBC gaw, Chyum laika ka da hku naw sa wa ga, dawdan da yaw. Dai ni Karai Kasang theology amyu myu nga, dang hkan na ni, hkalup hpung pyi 400 jan nga, n dang hkan ai. Chyum laika ka da hku. Manang hpung ni gaw Chyum laika kaw n rawng ai, htwi ai gaw, Laiza na hpungtau maran gaw, Laiza mare di wa rai jang, shungbwi gunsum, shungbwi gunsum rai jang gaw, Catholic ni mung nawku jaw hkam lu. Hpungtau nga ma sara n nga, Catholic sara ma she, Aku hpungtau, hpawt de nu Maria lamu de lung wa nhtoi re mungga sa htawn ya rit. Shi gaw n myit yu she, ngai na mai gaw ai, mai gaw ai, n hkap la ai. Shana kayawng teng shadun she, Mahte laika htum hkra hti, nu Maria lamu de lung wa n mu. Mahte, Marku, Luka, Yawhan htum jang nhtoi hta, salat hte grit da. A kaning ngu sa hkaw na, myit ru. A kaning ngu sa hkaw rai ngu she, Yesu a kanu she, de wa gaw lung mung a lung wa na sai. Anhte KBC gaw ndai gaw n rawng ai, n galaw taw, mana ndai sara ni grai san sai manang ni, ndai gaw laika hku shi hku hpe kam ai, ndai gaw jan ai hpe nang gara hku hkap la, mana tup du hkre hkat ai. Dai majaw, Karai masa gaw amyu myu byin ai. Ya America hpa rai nawku jawng de masha n nga mat wa ta? German theologian, Karai Kasang e, nang rai ba sai. Dai majaw, ndai mungkan ga hpe gaw, anhte hpe ap rit, anhte hpe jang na, dai hpe hkap la wa na hten. Ya, dai ni mungkan e nawku jawng dut sha 3000 tin ai gaw, Uropa, nawku jawng masha n nga. Ya, ndai mung, ndai anhte hte matut ai Northern ni, le dingda, American hkalup hpe n hten ai. Wu di di, Chyum laika hpe gaw King James Version sha mai hti ai. Today English version, no. Anhte dai hkring htawng, ya ndai Karai masa lama mi, lama mi nga hkam la jang, nawku jawng de masha n nga wa, wuhpung hka wa, wuhpung bra wa, dai dum ga. Dai majaw nanhte ndai de du nga sai ni? KBC hkring htawng, ya, ngai ndai lam gaw n kam sa sai, ban jaw lahkawng lam du sai gaw chye sai ngai, n kam sa. Ningbaw wa, sara e naw shakut du sa ga, ntaw hpa rai, hkring htawng shangang ra ai. Dai majaw, sa re yaw. An la lahkawng nbungli le mat sen 50 lai. Ai, ngai nang nang hala na. Meri ka sa loi n re. Ya, ngai hkrai reng gaw ka-ang hkup de, sara jan mung ngai mung hkan na, sen 50. Nanhte gaw n hpyi ai yaw, n tsang, n tsang. Hkring htawng hpundung shangang na matu sa. Ya sara ni yawng, wang dat yang ndai lang na, gumhpraw gaw gade re n chye. Hkring htawng shangang. Dai majaw, KBC nsen madat ga, yaw. Oh, KBC kaw na ginwang de shadu ai, ginwang kaw na buga de. KBC hpa tsun ai, dai madat. Ja gaw hkum shang. Kun hkai gaw myi mu ni bawlung htawng nna, yang hpung mung tam ai sa yu. Myi mu ni wa bawlung htawng nna ma, ka, ka na, wa htawng nna. Wora de, ang de, n hkrak law, myi gaw n mu. Referee free nga hte gaw, wora nang de n sha ai, myi mu ai langai nang de n ai. Bawlung gara de du jang dai gaw, buk buk, buk buk nga, shaloi dai hte hkyi mu. Hpaw de bai du jang, hpaw de bai buk buk, buk buk nga. Myi n mu ni buk buk madat na ba. Lem a du da yawng hkraw. Ya dai ni, nanhte ndai de nga ni, buk buk nga hkan, buk buk nga hkan. Ba si na gaw, dai majaw KBC ningsen madat, KBC hpa tsun ai. KBC kanang kaning gara hku lam ai. Dai rai ahkyak. Ram sai.